Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hnub no Huaj Muas Channel zoo siab uas coj tau ib zaj lus hais txog kev ntsuam xyuas saib hais tias tus neeg no los yog tias koj tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug no nws puas hlub tiag yog. Kev ntsuam xyuas ntawm tus neeg hlub tiag, thaum sij hawm uas koj tau pom ib tug neeg uas koj nyiam nyiam thiab koj kuj muab kev sib raug siab xav yuav nws los ua koj tus txij tus nkawm los kuj ib yam li los ua koj tus poj tus sev, koj yuav tau saib kom zoo zoo ua ntej hais tias tus no nws hlub tiag los yog hlub dag. Muaj qee leej kuj coj zoo ib yam li nyiam thiab hlub koj tiag tiag, tiam sis thaum sib tau kiag lawm kuj ho tsis zoo ib yam li lub siab xav. Yog li ntawd hnub no thiaj li coj tsib qho kev ntsuam xyuas saib los yog tias phib xuj li os rau sawv daws tau siv, tsis hais yuav yog poj niam los yog txiv neej yeej siv tau tag nrho. Yuav zoo li cas ntawd peb mus paub ua ke os. Qhov thib ib, yog nws yuav tsum nyob nrog nraim koj sij hawm ntsib kev nyuaj. Yuav saib tus neeg hlub tiag yog sij hawm ntsib kev nyuaj. Tus neeg hlub tiag yuav tsis cia koj pov tseg, txawm hais tias koj yuav tsis muaj dab tsi rau nws li lawm los kuj xij. Qhov thib ob, tiv thaiv koj sij hawm uas koj ntsib teeb meem nyuaj los yog tias kev phom sij. Sij hawm ntawg ntiag uas koj ntsib kiag teeb meem nyuaj los yog kev phom sij, yuav yog ib qho ntsuam xyuas tias hlub tiag los yog hlub dag tau zoo heev. Koj yuav tau saib tias nws puas los tiv thaiv koj los yog hais tias nws tseem khiav ua ntej koj lawm thiab. Qhov thib peb, pab sij hawm thaum uas koj ntsib kev nyuaj los yog tias ntxhov plawv. Lub sij hawm thaum koj ntsib kev nyuaj kev ntxhov plawv ntawd tus neeg hlub tiag yog yuav tsum npaj txhij txhua txhua lub sij hawm cev tes pab rub koj kom kawg kev muaj peev xwm, tsis yog hais tias yuav lam mees mus li los yog cia koj ntsib kev nyuaj teeb meem ib leeg xwb. Qhov thib plaub, nkag siab koj thaum sij hawm uas koj quaj. Sij hawm koj poob lub kua muag, yog hais tias muaj ib tug txiv neej los yog tias ib tug poj niam twg nkag siab koj los puag koj rau lub xub ntiag uas kom koj zoo tsuag tsuag, yog ntsib tus neeg zoo li no lawm, tuav kom ruaj ruaj txhob cia nws plam mus nawb. Qhov thib tsib yog zam txim rau koj sij hawm uas koj ua txhaum. Zoo ib yam li koj niam thiab koj txiv tsis hais tias yuav yog koj ua phem ua zoo li cas los kuj xij, nkawd kuj zam txim tau rau koj txhua lub sij hawm. Yog hais tias koj ntsib tus poj niam los yog tus txiv neej uas nws zoo li no lawm, nws yog tus hlub tiag tsis yog hlub dag. Zoo li cas xwb tsoom phooj ywg, koj puas tau ntsib tus neeg hlub tiag li hais los saum toj no lawm los tsis tau? Yog hais tias ntsib lawm tuav kom ruaj ruaj nawb, ho yog hais tias tseem tsis tau ntsib ho mob siab nrhiav txuas mus ntxiv thiab os. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas kuj tseem qee lub sij hawm los saib los yog tias los mloog zaj lus hais txog tsib qho uas ntsuam xyuas saib hais tias tus neeg uas koj ntsib los yog tias koj pom no nws puas yog neeg hlub tiag thaum pib los txog rau thaum xaus. Thov kom sawv daws nyob zoo, mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej. Ua tsaug ntau.